ndo kamba Mnyezi Mngu ambadiliyani. Suku zikaomba uzoborwa, raha nazo zikaomba nde muzidjuwao zahusu izi idi zanyu harimwa ka kila mwaha. Anda badili watukufu ye amri ya Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, suku mbili zile zikaomba takaza kada na aswili ngema, azibadili hayi amri ya Mnyezi Mngu hayi suku ya Idi al-Fitri na suku ya Idi al-Adha. Yo ndiyo yatsongesa watukufu lo raja pvani, djeri shukuriye, ibahati ikao Mtrume swallallahu alaihi wasallam ade atsenge indziya nkuu yekao wasi nde matwahiri yarititi naye Mnyezi Mngu atsodjaaliya yaritote siku duniya itsokomao. Shukuru zadunga pvapvo watukufu. Bwana mdukuu akanambiya ndrongo ani mi tsitsuwa ntsijua. Tsijua halenera unendo menya, ndo latsa wakati, ndo la haki yantru. Bwana raisi kwezi. Rishukuriya zijitihadi zikao nde wawe ne sirikali yawo. Upara na bahati ya wakati mdzito, maana wakati wa corona, udahali yarandisa uzilaguwa pvanu. Pvapvo usikinga maluja yakao tsi mashashi, maana utsaha uleye iwakazi wa Komori, uwane tsena na inkondo ya uwade unu ikao mba ne uwo kausi uwade mwangu, be risifikiri hazi dua za watukufu walo duniani na watukufu wa Mnyezi Mngu wanda akhira, mba tsi hale atsorivukisha ka Mnyezi Mngu apvendze. Rambiyane mba na pvani watukufu. Haki ripviriye mwana shiteku pvapvo ridjisana mba uwade unu ulavi. Mnyezi Mngu arambiya harimwa Suratul An'am hukamba, "وما الله يريد ظلما للعباد." Mnyezi Mngu kasina haja na zitaabu za wasi, yaani zumbe zahe. Mnyezi Mngu kasina haja ritaabiye na hidjiviwa nde kinyume. Waye utaabiya, ramutaabiya. Be, reona taabu zishuku, pvapvo wasi rafanya libaruwa mba ripveleshe itaabu. Yo nde imana arambiya harimwa Surati Rum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. Watukufu, zitaabu piya zikao nde risienshio harimwa hayati unu pvani, zoja na wasi. Pvalo kamba rilawa hari bairi na kadha wa kadha rizidjuo rontsi piya. Mwezi Mngu katsolisha bure, lazima agidailiye. Basi arambiya ukamba ne, zizo zija sababu ya wasi. بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا. Mwezi Mngu arihomba pvapvo sana, fundalo shoni mba, mwashona bali dzo silaguwe, usitso shoni, usifanye kadha. Fundi we butsa mwashengwe be amri sidze. Basi pvani zitaabu zini zilo duniani, diabète, tsi crise, tension, tsi kadha wa kadha. Zini piya wasi raja sababu ya zitaabu zini zilo harimwa wakati unu pvani zienshio. Pvo Mnyezi Mngu arumwamba, karumwamba, waitaabisha wantru waiza, ha makosa piyo, بعض الذي عملوا. Weri ngamwakosa umoja tu, apvo tsu mwashengwe mtiti pvani. Narishukuriye mana Komori, mshiantra uvutso asili kude mwade, zimpumde za ruvumia tu hunu. Narishukuriye neema yi. Pvapvo kwezi watukufu, Mwezi Mngu arambiya mba weri vutsiya mwakamba wo, ne pvula wa mavuna ntrini, لعلهم يرجعون. Hwenda regeye relomba, he, sabu nari, risila haki. Sabu nari mtupia Mwezi Mngu mpaka. Sabu nari la harimwa utwaa. Sabu nari senda nayi. Bete upara pvapvo hali hisi zatru zihimi. Mwezi Mngu nari hafadhwi, hafadhwi ne duniya kamili. Tungi ya duvili ya dunga pvapvo bwana raisi kwezi. Risihisi zihisabu uzifanyao harimwa intsi ini. Sikia swifa zilio Mwali za usuzinzia, wasizona harimwa zitele. Djula wantru watsaha wanyese zihaki tsi ndo watsaha wamenye, wao karishindira wamidza za akili zao. Mwandzo naramba mndru kalala kamidziha. Risiye shizo zilo harumwa isiwa shitukufu kapitali yatru ya Ngazidja kwezi. Risiye shizo zilo Ndzuwani zahusu zindziya. Tsina ushahidi. Shimo ya pvo zita upara Mpomoni, madzayi wa inu ngwamba Robin Isa. Pvanu sio continuer hudja ta Mwenyezi Mungu apvendze. Bwana Raisi, rina yakini mana lipare la Mtsamudu Bimbini la ndziyani ka Mungu apvendze. Zo hakika lazimu razirema maba. Zo hakika lazimu razirema maba wasi. Risiwona inamna ikao Wandzuwani nde waliyo bavuni. Mwa ishahula asili sha intsini ikao nde insohole ikao harumwa ya masiwa yo mararu, pvo nsubu zao, kotwede zimpesa urenge. Sohole. Ipvo ndje ndrongo entrongo yangi namba, utabu pvo zuzi harumwa maumo ya Makomorien, trongo ikao ipvata ma président, ushababi ulo mwendze pvapvo, na ma bénévolat, na ma contractuel, itamayo nde ipvi, mwezi wa tsumu umoja ulipvi mara ntraru, eka tsafanya hisabu mbovu. Pvapvo risilindo djo ulipve na 13e mois. Pourquoi pas ? Umoni pvapvo, rongwe mba ulipvi, dibe kwalipva mwezi mana ulipvi le 4, ba le 4 mtru ulipvwa. Pvapvo kaya kana kamakini be, raha kapvwasi mtru apvira hahe ya udjuhaho, waudu andiso pitiya ntrongo zapvira hoho. Kapvwasi la mtru akafanya miracle mo kwashinda raha waifanya. E kinyume sela waipvwanyao, hugada wantru wao. E mana mba wasi, era makini, mana ridjuwa mba karatsauwa nayi. Pvapvo kwezi président, risihutoleya dua, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ahudjaaliye zi dua zikao ndo ulo nazo, na iniya ndjema uliyo nayo, na zikihadi usifanya pvamoja ne sirikali yaho, Mwenyezi Mungu amuwaswilisheni, pvo hanu ikao mba nde mwatiya za azima wa Komori walawe pvo harumwa taabu. Wadjuwe pvo hayati unu ma mwanadamu waye uka harumwa hayati waye, weka nafasi kadha na kadha na kadha na kadha. Basi umwenge, shefu wangu tsidjuwa amba pvanu wala kandru mabe pvontsi tabi tu atukura mbiyane mba président watru zimbio zahe, ehwenda mbio centrale iyo pvapvo idjaye na mashini za hutowa kura. Ama ode hala ndo mbi harumwa centrale zangina Komori piyo zike halo. Hahumtsemeyani, asisite i carburant, harumwa shirika la mwenge yentsi tsema sikiya, no buwa shitosha. Be umoni pvapvo watukufu, ritsarambiani mba pvapvo wantru waziya ikuna hwenda. 24 sur 24 Komori, e wanyi watukufu makiliya watru. Mana kiasi, isirikali yenda umbio, ya zijuhudi kadha wa kadha, madirecteur général na régional zikitihadi wasifanyao, ya ukamba ya mata yake, djapvo kana risiyeshi baadhwi za nyakati za délestage, be na kakila client tsena asena mbe facture ishuke tsena usino. Na isirikali yahindra mbiye kipatsa hivile mashini pvapvo. Yende mbiye isaidiya carburant. Shefu aliyo hunatiya ndziyani zihazadunga pvapvo. Pvapvo i complément ya nyuma ana mata yale muyapatsa. Sirikali kaitsoshinda yanunua mashini. Yasaidiya carburant, wantru watsena mpesa mba kula siku pvwayani, wandese shirika, pvawo habaki, hazabaki wo nde, wanyi nde mwandesao, mana mpesa zile muzikotizeo, nde zitswandesao ya mata yanyu. Pvao neka kula mba sila me facture yatse ishuke ike ntsini, pvapvo wasi nde rigitaabisha wenyewe be sirikali asifanya ye hazi, na maze kwa sina ndo wafanye hazi yao. Iyo tsi tsema, wala tsimwambia ntrambo watukufu. Ushefu mvialo pvao kula mwezi weko maeri hira. Alors toi, matso mpima pvapvo, mba usona sho kashtia le 1er, usona kashtia le 2, usona sho kashtia le 3, ta le 30, recouvrement ishuku. Pvao mtru upvenya turumbuzi yaona shigo, soro ngwamba dje. Pvo kwezi watukufu, mtrazia matrakasi na 24 sur 24, de wasimaraya, beti de sirikali, na ekari elo barsi cotiser, rike na mwenge utswenda, na izo nge tsina akini mba, zo de zaanza mengoni mwa zaanzima, za wantru kwamba ndo waritawali harumwa intsi, na Mwezi Mungu atsora auni ya société, inshallah. Pvapvo Wandzuwani, neka riwaswili pvapvo, risirege hatira rakare rongoa pvanu kamba Mtrume swallallahu alaihi wasallam harambia amba, "من لا يشكر القليل لا يشكر الكثير." Mtru akaomba neka shukuriya ishashi ya Mwezi Mungu anyisa amba na ipara nyengi kashukuriya. Pvapvo narishukuriye, narishukuriye ile riwaswili. Wakati ndo Mtrume harambia ukamba ne, "ومن لا يشكر الناس", na mtru ikamba kamshukuriya mwananya Islam se kamsaidia ntrongo, basi لا يشكر الله. Ta Mwezi Mungu ahimane, mane kaishukuriya. Aja harambia ivo kalima likao lidungamana na mengoni mwa zi aya zasomwa pvanu ukamba, "والجماعة رحمة." Lelo rasomwa pvasa pvanu kamba ni, "واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. والفرقة عذاب." Pvapvo riregeze watukufu rinandzo ndrongo muhimu pvanu amba, aya zasomwa pvani, zandiso rinanulia, nyangu wakati wa ukutuzi. Karimani hana, ritaabishana, zile, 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 zile ta. "وأصبحتم بنعمة الله إخوانا." Risisaidie, wala risike pvwadzima na mtru atsaregeze pvale kamba ralawa. Na pvapvo rishukuriya wa Komori. Ha ujamaa wao ikao, pvusipvira na événement wa mbali na mbali, kula kati warongolwa ile wapvandzisiwa hule. Be rielewa amba utagiri wa intsini, au utagiri wa duniani, de i amani, neka kapvwasi amani, pvo kapvwasi maesha, risijua zitaabu watukufu zilio mwendze hoho, za mivurano, za kadha na kadha, risona ntru halwa inshiwo, pvapvo wasi narileye, shini rilo nasho shirifa ile, Mwezi Mungu arizidishe zaidi, zaidi. Président kwezi, Bwana Mdukwa, utulonzi, kwa mtsi mpota, utulonzi. Président kwezi, bwana Kechekechee wani kawatsokoma. Basi una yakini mba, football rilio terrain, wantru 10 mulio terrain, be yaho équipe wana wantru 10 wali harumwa équipe adverse pvapvo. Ulio na iboli mundru ni mba usilishwa tu, kartsisha rile mba tsari renge. Ni wao de jua lotso jongileo pvapvo ta, wa, upvutse reprise libilingi. Be wasi uwoni mba tsari renge lazima tsotsaha, madunga rinsterrain pvale be. Imburu yo kamoja terrain tu, kapvuka mburu mbili. Ya majoueur yakao 10 hunu, 10 hunu, na magardien. Asusikane tu, jongile tu, joni ya la tarsulisha, lazima tu charger. Pvoka za déplacer na magoshi ya kiasi crampon, 12 crampon, shino ruwaswilisha, wano tsa ruwaswili. Laone victoire. Ya majeshi, waka mwana kalima pvane watsi uelewa. Kamba ari na ile ilale, pvamwe simwamba namba na mpinde mlawe. Komori ya 2021, c'est des Komori ya 2000, ya ntsini ya les années 80 na 90, pvanu sitsekeli ya umbeli, na mpinde mlawe. Mkomori yake makini. Mana nyi nde walezi we ntsi, nde kubali na le haraya. Djapvo kana wasi mrengani mba wanyi msiritaabisha be wanyi nde walezi we ntsi. Tsana regia za rongolwa, wanzi rongolwa. Msikaradhi watukufu la kwenu kutwa ndzima nde zi ajali na zi hatwari, zilo zeti ya faza ntsini pvani, za husu ihuwa. Iyo tsi ndrongo tsi orili she watukufu riparane pvani leo riri, tsamtala kara ina hanisi zana djapvo kana, harimwa i mfumo wa pvira, tsi recevoir hutuba ntraru, sima, zalawana na idari iftitah, ikao walaguwa, Baadhwi ya zihatwari zensho harumwa wakati unu pvanu, mengoni mwazo katli nafsi, dhulma. Watukufu, trongo ya huwa ini yandisa nyangu harumwa izama za Adamu alayhi salam. Na vavo mtru aja sababu ye huwa ini mtru mshe. Na mke makini, be tsa mpwa nsheo. Yo hupvendzewa ndi yatsongesa mtru wa ulawa. Adamu nde mtru mmoja ndo mbede Abu Bashar. Tengo mtsonsamihi wa mhurenga katwanyikia. Wakati wo watukufu, Mnyezi Mungu atsaha, aja tsangadze ubinadamu. Lelo mla harumwa surati Nisa ihuka. وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. يعني يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها. Ukarisijua amba Abu Bashar nde Adamu alayhi salam. Mnyezi Mungu apvendza Adamu aja pare mshirikani wa maesha, ije sababu ya suparwa ne dunia irande, arenge shifuvu harumwa omwili wa Adamu alayhi salam, amfanya matru Hawa. Tabani mtru baba umoja, mtru mama umoja. Kaso mtru baba waili, wala mtru mama waili. Vavo kwezi watukufu, hikima Mwezi Mungu ntrini, matru Hawa, ahimodza Mwezi Mungu akomdjaaliya adza wana waili waili. Mtru baba na mtru mama. Hahubadili nasaba, ile ule adzwala na mtru baba hunu, mme wahe haja kidola adzwala na ntrini, wa mimba fulani. Selo nandzo ngutsaria ledze vavo. Kabila na Kabila, na Kabila waja wadzwala hawana waili, wanu wantru baba waili, wadzwala hawana tafauti. Be Kabila ka mtru mguguru. Aja tia fidjo mba wangu mtru mshe ndo ndradzwala mimba moja mana ye mzuri na wadzwala na Habila. Wantru mama mna mkivoze wanyu pvendzewa be. Wo mshangaye. Asado ulo dzwala mimba moja nde, ake nde mtru mshe wahe, be sharaya sharaya. Otsari nda haraka watukufu, ini kiswa nunda ndo hambia na tumba, umwiso, we kiswa iyo, Kabila amuwa Habila. Vo ndo pvahanu asili ye huwa ini yapara. Ina na rungu nunda be karshinda yaledza wamana katika utsoruhusu. Vavo kwezi, Mnyezi Mungu harambia ukamba, من أجل ذلك كتبنا على بني آدم أن من قتل نفسا. Kwa Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haikiswa mbovu ye, kwa pvanu asili ye ula ini yaparwana, harongoa ukamba, ahukumu kama mndru tsoka omba, auwa mndru atsoka wontsi. Harimwa hayatu unu pvani, ha dhuluma, pvo mora uwo wanadamu pia. Neneka ahui mndru, pvapvo ahui wanadamu pia. Pvapvo kwezi watukufu, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asirambia ukamba, وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة. Kwa Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asamba, kaya lazima ni Abdu, Yusufu, na Bakari Ali, pvwala wa mdzima pvapvo amuwa mnyawo ile ike mba ha ajali. Apvo bweka kajua, gari limkaka kakusudia, na zangina riziwa walo. Nena ikade iyo, be pvapvo jua, wawe wafanye ntrongo iyo, amba ilazima ni ununuwe mdru mwa Isilamu, aje ake huru, yaani aje harimwa Usilamu. Maana Usilamu utsaha wantru, kautsaha hupvungudza wantru. Pvapvo huwawe wawo ha dhuluma, pvapvo udhulumu haraka wabaili gantralle. Wakati de wo ودية مسلمة إلى أهله. Utowe na fula mali upveyo ifamili kamba ndo wadhulumu mwana wawo. Ila itsengelea Mwenyezi Mungu yarambe hukamba ne, ومن قتل مؤمنا متعمدا. Mndru auwa mndru muumini ha ukusudia جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد لهم عذابا عظيما. Waka Mwenyezi Mungu asamba mndru akusudi. Ama nsendo muwa fulani kadha leo. Leo katibu yangu de yahe. Mwenyezi Mungu arambia ukamba, فجزاؤه جهنم. Zilipvwa zahe de harumwa moro wa Jahannam. خالدا فيها. Na atsoka daima pvapvo. وغضب الله عليه. Na Mwenyezi Mungu amdjalia hasira mndru uwo. ولعنه, na ilaani ya Mwenyezi Mungu imwendelea. Pvapvo kwezi watukufu wa utsarti midzi ya timoja rinitora. Mbia nemba Mtrume swallallahu alaihi wasallam aramba siku ya kiyama, mndru ula ulawa, atsosusuliha harimwa omwili wa mndru ula amuwa, ahudhurie shandza sho kiyama, aramwambia Mwenyezi Mungu kamba, "Ya Rabbi, sal hadha fima katalani." Mdzise mwenyewe wa Djabu la Mwenyezi Mungu ntrini, mndru wo kasina hukuma na twada harumwa moro wa jahannam. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwezi watukufu, baanda rakia mkalimani mwa Wandzuwani, Miftahu. Karisi latsa wakati, haivo ikao bwana rais, Wandzuwani wahutamani, na ivo wahutamani, wasihutamania. Vavo makamu raisi wa lijumba la mawakala, kamakini, bwana Haida. Bwana Hania na directrice wa aéroport, rangu asubuhi tsimono ni wanamba mwahi, buza orika mwabuza, rastamahi ketsa orika ketsa, belu ahi buza orika buza. Bwana raisi, Wandzuwani wa makini, lada tu. Watukufu, bila huomboa na wakati halolio na mkeradhi, ridje ridunge umuhu wa idaula ya Komori, Mheshimiwa Imam Azali Assoumani. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. الحمد لله رب العالمين. Kwezi watukufu wa Komori, Wandzuwani, mwahudhuria pvanu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lazima nizingare shabaha shinu, nimwambieni hamara ya saya, عيدنا الفائزين، سنين بعد سنين، مجتمعين غير متفرقين، راضين غير ساخطين، وكل عام وأنتم بخير، في عافية وسلامة إن شاء الله تعالى. Kwezi watukufu, tsifanye mazoea yanu kaya ngariswalio idi Ngazidja, sha lazima ridje harumwa emasiwa, ripve ho mhono wa idi. Ngia madeli zambwa pvanu, tsiswali idi tsiroha, harumwa dhwamana za kidaula, Sha pvo horedjei lazima rifanye misafara yinu, hususwan raha Shawali djahisi. Kangapvo yo idi ya Ramadhani, ne idi ya sita, idi ya sita, ndeka mndru atimize sita. Pvale ila uka ngarifungao baada ya Ramadhani ila hikima nkuu yaho wa Komori. Sha pvala ze sita, sita za Shawali, eka ngofanyo ndzima ndzima, hau mbili mbili, eda katsuka handza, e muhimu ndo uka omwezi wa Shawali utsihise, raha wedjafunga ze swumu zo ndraru. Sha wa Komori hikima yahao, wadja wakaudundza pvala, ili wa encourager wala wandru watsushinda funga ze swumu, tsonga, nyi nde mzidjuwao, wandru sotseha mbesi ngwaelewao, wadje washinde walipve wakati ula, watsilaze hata etsumu ngedjao, ayi, pvala tsidiwaza ndjalipve tsumu. Pvange pvala ngari wa accompagner o pvala, ili rifanye tsumu ila, pvange ila nde hikima yaho wa Komori, ya ukaya kapvatsi mndru ya paro para tsumu akaka ilipvi. Bade kaya mndru ahundra ni ba Mwenyezi Mungu na msamihi, sha si utsanganyiha sontsi. Epvange hukaya omwezi unu, ripvire, ripve hono mhono idi, yapvo ngapvo idi yahe tsumu, ngapvo idi yahe sitati, yapvo rikaudja ni yo leo inu, yahe tsumu, ni yahe sita, eka Mungu apvendze, ngaridjo henda Mwali, ye mfumontsi, ripvehe omhono wa idi iho, Mwenyezi Mungu adjaaliye, hama ndeli zambwa pvanu, rishukuriye Mwenyezi Mungu, haka nde hamba waye, uka haidi kudjo mshukuriya, kudjo mzidiya. Harudi hazamba waye, uka eka mndru hashukuriya, pvala ngudjishukuriyo yeye. Sha tsi Mwenyezi Mungu akauwa ghaniyun hamid, wenge tajiri, katsina besoin ze shukura zahatru, sha pvala sisi ndo wonesa uka rikubali, karihundru neema yadjuwa urizidiya, wenge lazima rishukuriye neema Mwenyezi Mungu. Mafundi kwezi nakata mtsuma mbiani, ka yinu ngandzao ikeya thème. Ike namna uka haini pvahanu wandru wadjo hundrana, e shukra yinu wandru wadje nayo. Ho misirini, mo lekoli, ho mabangweni, ngandzao ritsidiwaze. Ye neema Mwenyezi Mungu arinka, rishukuriye, yadje arizidiye ka Mwenyezi Mungu apvendze. Yapvo, ngamtsaho mnelewa, wandru wadja pvanu ndazipvo tasi, ambeshele marahaba, pvo mwahadja, mwatsulemewa mwa ngambodo zanyu, yao mahaba mendji mwakaononisayo, wenge marahaba mendji, ngamombo Mungu ka Mwenyezi Mungu udjo mlipvani ka Mwenyezi Mungu apvendze. Mwono hata wandru wakaurongowa pvanu, wakauletsa hakunu ngamdjadjuha mwaroha, sha mtsoda za mkantsi. Mwengena mke makini, ba mdjofanya saya ndzima, hau saa mbili, hau saa ndraru. Mwengena mke makini, ndo, ndo, ndo. Mke makini, na mdjokaya, kapvatsi pvatsa bo upande uwo. Epvo nge, mwono wandru wapvira pvanu. Heli mndru kwaka udja pvala dje, djitakari ngulekezo mkaba pvala, na pvala ngandzo wambe kana mziye. Mndru udjitakare male. Male wafanya ukataka akamkutuzi, apvaha nge mdukuzi, ntsudjuwe fasira mkutuzi na mdukuzi ndini. Sha mi ngamwelewa ukaya, ndizo rahamba kana shukuri Mwenyezi Mungu, ngwadjaanliye ze mbwana razifanya, Mwenyezi Mungu aridjaanliye harumwa uwade wa pewu unu. Rawana nuwo hata rawaswili daraja ukaya harumwa ye dunia kamili, ngapvo wandru wariwanidiu, na wandru warihusudiu, Mwenyezi Mungu narihafadhwi. Uka uwade unu udja, udjo mahalani pia, harumwa ze walo matajiri, walo na zila lapitali pia ngamwonao harumwa ye télé, tsi zilo na lapitali basi kwatsunda mbapvi hanu wahantsi mwade, e mwade nguko garini, hende hakaziwa oxygène ho garini. Wenge narishukuri Mwenyezi Mungu neema iyo. Wenge idja ritsanganyiha sontsi pia rambika, naridunge ze ndziya rambilwa ni maduktera, bado udjo shinda riwaswili, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu nawadjaze kheri, e maduktera hatru, Mwenyezi Mungu nawadjaze kheri, e personnel de santé, Mungu yawadjaze kheri, e mamiliteri, heli watsanganyiha, ze ndrongoo zinu rawana nizo hata riwaswili apvaha inu. Epvo nge tsi wono, ka ze ntsu zinu. Haini sababu lo monano, baze kamndru aringe mikro katsandza ipuliye. Akazila hale garidja kaurongoa. Sha mze Kombo la urongoa kadonda ru mwezi. Ngena maha midraru kedja rongoa. Ba ngena mwelewa, ba kahandza rattraper. Izo atsuza babala, bala hatsu dona ngaliya dja, ba ngune funye matso. Kami ntsu huona. Sha mdukuza kaya mba nafasi. Ba nge kamakini ba ngaromba Mungu. Riona na juzi harumwa ye interministériel nungo fanya harumwa covid. Rangalie situation liliyo, randisa mashantsho, rihulu mashantsho wo Shini. Mwenyezi Mungu adjaanlia Shini wadi warisaidia tsena, ikao ladhimu haraka waswili pvanu, ridje rikazane mashantsho. Mwenyezi Mungu adjaanlie mkazane ze dua, ika riwaswili mwezi, mezi mili pvanu, ika namna de heli lonu, yapvo ngaridjo buwa namna yaka hale, wakati ula, yapvo mze Kombo, ngodjo rongowa kado ndraru harumwa mwezi, apvo ka ngodjo ka mfupvi. Anu ka ngodjo ka mkutsi de heli yau, kuna uka mdile. Ewa nge, yapvo, nyi wandru mwakahunila pvanu, itswa mahangu ndiyo ndo kaya ha usikitifu, Mwenyezi Mungu afanye izo akandza, ikana mwananyasi yaka conseiller wahangu ho présidence, Mwenyezi Mungu amtamani djana, wenge ikao ladhimu, rende ra mwombe dua rimdzihe, wende mara rafanye ritarila. Sha wakati nande harishilana ka ngaridjao, ngapvadja ka matabu, yamve ikapvo, sha wakati wahenda iho hata ritimizi, ridje pvafanye ritari, wenge ngamfikiri ukaya ngamdjo helewa, eza dunga pvunu ka Mwenyezi Mungu adjaanlie, riwambe dua wontsi pia, wa Mwenyezi Mungu awatamani, Mwenyezi Mungu yawasamihi, yawalaze pvahanu pvema, si rabaki arinike mwiso mwema ka Mungu apvendze, ikane husnul khatima, na ndo warombe dua ka Mungu apvendze. Yapvo handisa Mze Kombo hakavumbwa ze ndzia, menge kaudja nimwambieni wazungu wambao bonne nouvelle, ye pare ya sima ya Mtsamdu na sima, isa rihundre financement, ye appel d'offre isa ilansewa. Wenge ngaromba Mungu, pvanu raha umwaha unu wedjahisa, ze hazi zandisika Mwenyezi Mungu apvendze. Apvo tsi ndizo bahi, sha ye pare, ngodjo ka makini bo kordi, ye pare ya Nyumakele ya handa, na Nyumakele ya pvili, rizifikiri. Marhaban. Mashallah, mashallah. Ewa. Tia hunu, tia hunu, tia hunu. Tia hunu, tia hunu, tia hunu, tia hunu. Atsikandza tsidjorenga inu. Aka ulazimu nike ya le grand-mère wa tsobanu. Wengeze pare izo, ngizo harumwa ze fikira, na mke makini ba ndoto ze Fatiha ridjo zitimizi ka Mungu apvendze. Rike na mwo rizione, karina hangwa zo ha Fatiha, sha ridjo kana mwo rizione. Mungu adjaanlie. Hama daliza hamba pvanu. Ema yanike wana wadjo ukaza wendelee, apvo rakaza, wafanye ndjema, halizo rafanya. Aka Mungu ahepvendza wana, wo, wadjo usoma, kini ha wadjo ukana akili nasi, wadjo ukana msomo nasi, izo romba ndo karike na muo, rione ridjibiwa, aka de rambilwa kairi wona ndro, hana hundwa ni ndro. Apvo muferesho bo kuswayi. Washinda somesa mdukuwa. Ufanya hazi halisi. Aka mndru mwendza itswa idziro halisi halisi. Na itswa idziro, bon, sheka haelezwa kado zindjo tselewa, wenge apvo kuswayi ka muferesho ndo ndo. Okari pvala, wandru usaka emfundi daka de mnashoni daka hodari. Upande wa honda we sha tsi mduku. She mndru akahunsomesa, mi naka hodari, sha tsi fundi tsi daka hodari, she mi naka hodari. Kwezi, emahadisi ndawo de ze shukura. Kapvatsi pvapvili tsena. Kapvatsi pvapvili. Rambilwa zo, rambilwa zo, rambilwa. He mara mpia rutsungo hambilwa. Wenge lazima rikazane. Baba ha kalima kikomori ndziro halisi, ya lazima haraka rizape. Yauka hari mkomori, eka djinema itsiko mwe ilawa. Yapvo mndru akamba hikima iyo, yakamba zinu izo, apvo haka urinka msomo. Na mndru djwe neema raha idjalawa. Yapvo ndo ka na ndo shukuru ya Mwenyezi Mungu. Beka udjuwe neema raha idjalawa, basi ndazila rambilwa, وأن أعمل صالحا ترضاه. Yapvo kodjo fanya ndrongoo, ye neema ila ibaki. Sheka leo inu, hudaze neema idja, kudjadjuwa ka ilawa, endo ilawa ngedjo ka trop tard. Na mkiradhi ndenge mfano. Rifanya mpango wa ufanya elapitali inu, badala ya hwenda Tanzania, ya hwenda Bushini, ya hwenda Shini, ya hwenda Dubai. Mndru yadje iho yahundre unono wahe eka Mwenyezi Mungu yapvendze. Ze hazi zandisa, wandru walo iho ngwaonao, alhamdulillah, ngazelelao ndrongondro. Wandru waka ufinance mapesa, si nde rapara sisi. Rifanya we hazi iyo, ungiawe na mdjifahari, ba yao ngaridja bwawa, sha wo ripara. Rifanya hazi iyo. Ze hazi ngazendeleao. Ngaridjo waswili eka Mwenyezi Mungu yapvendze. Hayini za ufanya rifanya, wandru wasandisa uforme maduktera. Randisa tsena ze équipement lazimu zike yapvo. Ngakeno ngotsi lukari wa ha lapitali. Sha ngazo pvwake ze équipement, pvwake ne maduktera wa ufanya hazi. Rizita ndziani pia. Basi izo rimwomba Mungu ndo uka eka ihisa, rishukuriye Mwenyezi Mungu. Yapvo ndo uka ola aka huifanya. Ko kudjo roha yapvo, heri eka Mungu yapvendze. Ye udjo hudja ambilwa ka hesheleya elapitali iyo. Udo yangaliya, itsidjo dja idja imenyeha. Esheleya elapitali iyo, hayini za ufanya uifanye, ba iyo ifanyiwa he faida yahe ntsi pia. Epvo nge iyo nde mahadisi, bo mafundi, bo wandru wa mila na ntsi, bo wandru wa siasa pia, hayini mahala djo ka nde shukra, na rishukuriye Mwenyezi Mungu. Na rishukuriye Mwenyezi Mungu, ukaya ngamwona ntsi yahatru, ngasina maha 43 ya uhuru, na ntsi zilo na maha 33 naya, basi alhamdulillah, na shukuriye Mwenyezi Mungu. Wandru walo iho waro, disao, djao dictature. Na mwambiye, ukaya harumwa maha 43, rifanya alternance politique pacifique za opposition na pouvoir. Ngapvo ntsi zilo na maha 30 ya indépendance kwadja paro djuwa alternance hindrini. Ngapvo juzi waka udjuwa alternance ya handani ya mndru avotewa, yaka unikwa mndru avotewa e pouvoir. Harumwa maha 30. Sisi mwono, raha redjadja harumwa ye okutuzi, sha Mze Djohar na Taki, Mngu na warehemu, wafanya alternance pacifique. Ridja mwono, tsirengezi, 2002 tsivotewa, 2006 tsinke mwanama. 2006 hanka mwananya 2011. 2011 tsirikiwayo 2016. Basi izo ndrongoo ya lazimu rizishukuriye. Na pvo tsena, izo ndo warinka uzelweso. 2006 pvo naka uroha tsikana kandida wahangu, nina kanezi hashindwa. Tsikubali ka hashindwa. 2016, tsika ushindana no wandru wa kanezi, tsiwashindi. Yapvo narishukuriye Mungu. Yapvo naridjifahari. Sha fahari tsi kibri. Aka mze wahangu mze wara Mngu na mrehemu, hamba mwanadamu utsina mba kibri, wo tsi mwanadamu mba kibri, ani tsi kibri nyindji mba kibri. Ani ado kale wenu ufahari ka ufanya ndrongoo. Basi wa Komoro ndo hukana baraka. Naridjifahari. Ba izo kazidjafanywa ni mndru mdzima. Hayini ya kanezi yaka uzifanya, emana azifanya, ndapvo mwamuhimiliya. Emana azifanya, ndapvo ka, ngamdru hiyo sha kamtsuvuriza bwe. Epvo nge ye ndziya nda yinu naridunge, Mwenyezi Mungu ngudjo riwaswilishe eka Mwenyezi Mungu yapvendze. Ze aya zasomwa pvanu, يا أيها الناس اتقوا ربكم. يا أيها الذين آمنوا، هاو، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم. Basi mengoni mwe siri yahe Qur'ani. Nukara sha kuswai. Pvatsu hamba unsomese kutsukiri wansomesa. Sha ka correcteur hangu apvo ndo ncorrige. Mengoni mwe siri nkuu yahe Qur'ani, ndo ukaya aya ngo isomo, ufikiri la ndo wakati isihao, haka nge uconsidérer na événement yadjiri wakati ula. Na yo Kur'ani ya hadja ngasina maha 1400 naya. Basi, Mtrume hamba arambiye, "واذكروا نعمة الله إذ كنتم أعداء." Namshukuri ani, اذكروا نعمة الله, namzishukuriye. Zambwa pvanu, kaho shukuriya ndo uvumbwe neema. Directeur de cabinet hazamba. Namshukuriye nde Mwenyezi Mungu mka maadui, فألف بين قلوبكم. Tsidja tsitsanganya eniyo ya hanyu. Ngiyapvo kwezi kopvopvira, ha? Hayini mndru atimizi midzo mili, ngwesheleo ka 96, 97, kapvatsi Ndzuwani yaka Ngazidja yadjo subutu yadje Ndzuwani. Wala kapvatsi Mndzuwani yadjo subutu yende Ngazidja. Izo karidjambilwa sha rizienshi. Basi aya yasiha, rilo na maha 1400 iyo, idjo wakati iyo, mndru fikira mado kataka usiha. Mengoni mwa ze siri zahe Kur'ani. Yo mengoni mwa ze siri zahayo ramba ukaya, hayini utsahao ngoziundro harumwa Kur'ani. Hayini mamnongo djo kawitsa ngotsodjo ihundra harumwa Kur'ani. Yende sha tsonga Kur'ani, alhamdulillah, hata pvaha yatsubadiliwa, hauka Mwenyezi Mungu hamba ukaya, "إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون." Mwenyezi Mungu nde yuhafadhwi. She siri yahawo, haufanisa ne zizo saya, e Taurati ne Injili. Donc, ele nge badiliwa irende pvoko hayini ndrongo zadjiri, ngotsungo hundra ndrongo harumwa aya ngambao ze ndrongo zila wizo. Hayini ndrongo zadjiri. Epvo nge, iyo kedjadjo badiliha. Epvo nge, iyo, aya ila, ikaurongoza wandru wa Maka nao piya sha sisi ikaurirongoza. Epvo nge, narishukuru neema Mwenyezi Mungu. Heza djiri, Mwenyezi Mungu hadjaaliya rahundra shawiri hata rawasuli pvanu. Apvo kwezi Wandzuwani watukufu. Tsikandza nimrumiyeni. Wana hatru, wanama, wanadjuwaro, wazo hatru, walo harumwa she isiwa sha tsanu sha Kikomori, haka pvaha zisiwa ngizo zitsanu. Ngasina zine harumwa Océan Indien, ngasina idzima shiliyo en Europe, harumwa ntsi yambwao nde Farantsa. Namwambiye ukaya, mi tsika mfikiri walo Farantsa, ngwaundru wafwariye Macron na Sarkozy kamrinke Maore. Ngamwisha kwadja paro ivumbuwa. Ipvala ngwa wahare zadjiri, ndo tsu zadjiri. Mi tsika nda mi na Macron tsimwambiya. Ka Maore est comorien, pvahamba est française. Tsamba yapvo naritsanganyihe ritsahe shawiri, pvapvo ngapvo ikhtilafu. Wo nde président tsimwambiya, ngele wa Komori mlo Farantsa, ntsi ndo wazungu, ngwahepvendza. Sha enyi kamna udjuwa uhadisi ndanyi nao. Mwaka ma intermédiaire wa hatru harumwa solution iyo. Sha ndo kamtsi ndo hamba, tsi shao. Pvenge iyo namke makini. Hauka shila isiwa shahatru lazimu rishiswarifu. E diaspora wala wa Komori, nasi ngariwashukuriyao, izo wafanyao harumwa entsi inu. Sha ha usikitifu, hapvaha ndo pvwadja wandru wandzo wadjo wamenye ze ndrongoo wakaufanya. Epvo nge, lazima riswarifu sha pvo unu warisaidiye. Haukaya hunu, mengoni mwa ze ndrongoo rahundra harumwa entsi yahatru inu. Ya uka wandru wawana ne ze ndzaya, na kadha na kadha, ngone mzaza mbapvo, ukaya entsu hole apvaha, ngiyo mahala ni piya, nge hulwao. Izo koni nge hulwao. Hauka mwezi mdzima ripvwa mezi miraru. Sha wananyasi walo Farantsa pvao ngwasaidiyao ndrongoo. Haka wandru piya kwatsi harumwa fonction publique. Epvo nge omsaada wahawo utowa ze ndzaya, ngariwashukuriyao. Izo ritsahao ndo ka ridunga no msaada wo tsena usaidiye harumwa akiba yahe ntsi. Ya uka leo ndrongoo ridjo udjuwa uzifanya pvanu, rizifanye pvanu sharti nde rihulu pvondze. Yo nde étape ridjo ka wasulika Mngu apvendze. Hapvaha ngwasaidiyao ze famille harumwa uka watsike ndzaya, ngwasaidiyao ze famille harumwa kani brown ne pvahanu yalale, alhamdulillah, ngudjo wadja za kheri, ngwasaidiyao ze famille wana walo likoli. Sha ridjwandza maudu, ritwali e ridjo ufanyadje, ya uka leo inu. Ndzuwani ngamlao 60% ya ntsohole. Eya ridjo ufanyadje leo inu, rilime, Mle 60% ya produits locaux, ukomande 40% ya ntsohole. Apvo ndo hundra mapesa. Ha. Haurilime ntsohole. Ha. Eka leo ramba ka, karitsulima ntsohole, nda hondze pvondze, ba kari oshindo shindana na wabushi na wawo ne mapakistani. Sha naritsorima ntsohole, idjo ritosha sisi lile, nda ila ramba autosuffisance alimentaire. Eboke, iyo, ndizo rombao wananyasi wa diaspora, rike hadise matwalao, sha ndo walo iho wafanya uze coup d'État, yo shughuli yahawo. Ah. Wandi wakati fanya coup d'État, nongo tsongo fanya coup d'État. Ah. Coup d'État ndraru hau ne tsongo fanywa nga wafanya juzi na ribale dasi da mwiso, nga mdjuka udja saya. Ah. Ala kulli hal. Zamba pvanu kwezi watukufu. Ah. Pvanu ngapvo ndrongoo ndziro. Nadjo handza haraka mrambiye si wana hanyu. Hamba ngwandzo ufanye siasa, hau ngwandzo ufanye ndrongoo tsu za siasa. Sha eka ngwandzo ufanye ndrongoo za siasa, yapvo ngapvo ndzia lazimu wandru wadunge. Wazungu wamba kapvahe limite droite na limite gauche. Yapvo ndzia iyo ndo kaya ngandzo ufanye sha pvire hata uhundre yezi. Hapvaha rindjia harimwa demokrasia ukaya yezi lazima wafanye voti nge mndru ayihundre. Rikaza pvahanu na Bob Denard, izadjiri 99, ila exception à la règle, kazina udjiri tsena eka Mungu apvendze. Na mwono alhamdulillah, ziribeli ya marunda, hauka mwono, okutuzi udjiri, wandru wende Pretoria, wende Addis Abeba, wende Tanarivu kwadja hundra shawiri. Rende Mwali, Fomboni, ndo rakahundre shawiri ya okutuzi. Nge eritsofanya ndrongoo djana zirifayi. Leo katsufanya zadjo rifayi. Ha. Eba leo inu, ye sirikali liyo, ketsukiri kadha kadha. Esha tsonga ritsodjwa rakantsi, les yeux dans les yeux, face à face. Ramba zitsukiri na tsukiri. Ele inu ngasina besoin, ukaya comité international wadje, nketsi la mina bo corps discuter. Uke kaurongoo shindzuwani ngamdjwelewa, ba kazi wa shingazidja. Ha? Fazuli karongoa shimwali ngamwelewa, ba karongoa shimwali. Ha? Karidjwelewana. Ha? Sha ngamdjo, ntsina usubutu nambe ka Mnyezi Mungu na hondo we. Tsina mbia Mndzuwani ka Mnyezi Mungu na hondo we. Tsina uzamba. Ha, tsina uzamba. Ha. Sha karidjwelewana. Basi pvala ndru kantsi wa hadisi. Eka ngwadjelewana amba ka ngena ripare mndru yadje ake intermédiaire. Iyo nde namna kiunanya. Ha. Iyo nde heli raenshi ho midjini, raenshi ho mahalani piya, harimwa ze famille, wandru tsoka ntsi, wandru wa hadisi. Ngaridja shilala ngena mpare mze yadje. Mkantsi kimdji kamdjeshe na mpare chef du village yadje. Sha hari, Waafrika warambia ukaya, ye nguo ya nkudi, yo ufulwa harumwa e famille. Le linge sale se lave dans la famille. Wenge karikantsi rihadisi. Apvo si ndo utwamba ka zinu ngariparao ye COI. Zinu ngariparao ye OIA. Zinu ngariparao ye OIF. Zinu ngariparao ye ONU. Hau zinu ngaritsaho ntsi mwananyasi wadje warisaidiye. Ah. Fomboni wakati raka usinye, le 17 février, basi rika ndru watsanu ika maha mengi ngamdjo karadhi. Wakomori raka usinya ye katiba yi. Wandru watsanu wa mfukare, bo mtsweshele. Basi, pvo risinye upvala, pvala mi tsikafikiri ula mzaha. Tsipara mdzima harumwa wananyasi wa communauté internationale waka ma observateur. Saba ka, ngamsinye, ba, we, mashallah, nike, nke nsinye. Apvanu nakahwelewa. Ah, apvanu nakahwelewa ka, akahandza, yahundre ufahari ka ye mengoni mwa wandru wasinye, harumwa mwonano ula. Sha ula si nde rafanya, enge ndjamwambia ritsodjo karisinye sisi. Nge leo ritsenda Fomboni le 17 février. Risinye ze accord zila. Mundreme bwe hata baba kamtsutsa. Zindja ndziani hata pvaha. Ngamwandzo ridiscute, ngamnenga mwambe zu za hanyu, mlada hunu zu za hanyu. Namnambie ndo pvia sinya harumwa accord. Ngwadjala ngamina mwosera siri. Na nge pvanu wakati pvanu. Ha? Sabedi, Astuce. Ha? Wakana astuce nkuu halisa lisa djadja sinyeze astuce za. Ha. Ngasi yapvo. Nge pvanu nyinyi mwatsusinye, mwakaurema ze accord, ngamrenge mwabezo za Na mdjeri hadisi, ze accord za Fomboni, ila tsi nde Kur'ani. Na ila tsi nde za handani. Harumwa ukolo pvanu, indépendance irengwa 75, pvwafanywa constitution. Pvwadja pvafanya coup d'État 75 iyo, pvafanya constitution yasa. Pvafanya coup d'État ya pvili, pvafanya constitution. Yaani, ha usikitifu, izo zika ufanyiha ha coup d'État. Inu, rafanya 2017, rafanya 2001, pvwadjiri taabu. Sha mwono, ukaya 2009, e mwanama habadili. Ko mna banongo? Tsidjila 2011, 2012, e mwanama Mwaliba harudi habadili. Ko mna banongo? Iba mtsimndrende ndrongo hino kana baraka mna baze ngo nahamba. Ha? Kamna mbezo nafanya ndja utsaha swamaha. Na mnambiye ndja utsaha swamaha. Subira hau. Mashallah. Sabru min arrahman. Ngamdjo subiri. Sha wananyadja pvanu wabadili, wala kwadja pare population kana ndje mvoti, wapvahe harumwa assemblée wakane majorité, ende ivoti wapvala. Ezi, ko mna banongo. Haya, ridja 2016. Mwenyezi Mungu hadjaaliya mdru nkazo mana isu. Wadjuha wandru rahana dja vote wamba naribadiliye constitution inu. Narifanye bilan yahe maha 40 na mingapvi yahe indépendance. Wakati naka harumwa e campagne tsamba ukaya eka mnivoti ngamdjo ifanya, bahi namnisaidiye. Harumwa kakodja nisaidiya usheleya mwaswamihi. Sha tsirenge engagement iyo, ho fungwao. Ridja rifanya zi assises. E communauté internationale wakaya apvo rizifanya. Zi assises zamba uka ngandzo pvafanya kadha na kadha. Ngaridja pveha fere assemblée, na wakati opvaka assemblée yakapvo. Sha pvanu ripare peuple kamili wadje wambe, engwao radhi hau kwatsi radhi. Halafu ridungwe zadunga hata dje mraba. Basi kwezi watukufu, e mahiyo yarelwao ritsidaze. Sha mtsire mahiyo ya mandao, na mnugwe hambapvi. Parce que ngapvo mze Mfarantsa amba ukaya, quand il y a du bruit, on parle pas. Ka ngapvo kiyo hakumdru kadorongoa kumdru djeshi. Wage mtsire kiyo ya mandao sha na mnugwe hambapvi. Mwambe ka wakati udja, ngapvo voti idjo kauka 2024 na 2025, tsi nde za chambre de commerce, baza za kautunga confusion. Ze voti za président de la République ngizo 2024 ne ma gouverneur. Eza he ma député, ma honorable, ngazijo ka 2025. Basi ndo wakati lazimu ridje rikentsi, ritwalii, e mashakili yadjiri, e ngarifanyao. Ezinu ngaridjo shinda rifanye sisi, ngaridjo fanya. Ezinu ngaritsaho msaada, ngaridjo tsaha yedwe msaada rimtsaho, rishiliane. Sha kana udjo baki pvondze, ridjo pvuliza ze poudre na mana. Na nele djosi, ikiwa ngaridjo kafanya ndrongo. Ewa nge, kwezi watukufu, entsi inu yahatru. Na Mwenyezi Mungu nde ambaze ndrongo izo. Uka الله أعلم حيث يجعل رسالته. Ya. Ani kapvatsi mdru auzisiwa ka ngwandzo upve handa. Sha Mwenyezi Mungu hatsunguwa karidje rike harumwa entsi inu. Hadja rahantsi harumwa entsi inu. Mwone neema he dini. Ngapvo ntsi nkuu, majirani watru wanu habale harere yayo hunu. Yapvo karitsina khiyari. Rangwa rike pvanu, rilamba kapvana mrenge dhwamana zahanyu. Mwanadamu ye urenge dhwamana yahahe. Mbe nde ikofungwa inkwamba mani. Pvaha nde likobaliwa linkwamba hindru. Sha mwanadamu ngandzo arenge dhwamana zahahe. Mwenyezi Mungu nde hamba. Riwono harumwa etarehi piya. Kakapvantsi ntsi yafanywa ni nyama, tsofanywa ni wanadamu. Emahala ridjo hau renge risque, rende refa ho baharini. No rende harumwa entsi rahundre undro, wao watsolekeza entsi yahao. Na apvo wao mweshelee wakati iyo wafanya mahadjana, 200, 300, nge waka ufanya entsi yahao. Si Mnyezi Mungu arinike neema, apvaha inu ka izafanywa harumwa maha 300, ngaridjo shinda rizifanye harumwa maha 30. Ezafanywa harumwa maha 30, ngaridjo zishinda rizifanye harumwa maha 3. Na rutodjeza ho, amani ratia pvanu harumwa 90, 2001. Ngamwonao ze ntsi nkuu, les grandes puissances du monde, na Angleterre hahao, wadjiwana hata harumwa maha 100 kamili. Mwono djana ne ntsi ya Marekani, waka ucélébrer maha 100 ya manuwari waka hulwawa. Wenge eneema Mnyezi Mungu arinka uka izo wandru waka ufanya harumwa maha 10, ndo ndo waruzifanya harumwa maha 2, ndo wakati waka limu haraka, nde mndru arenge dhwamana hahe. Haka iyo nde ikhtilafu yahatru no wasaya, ezinyama za saya. Yapvo ndo kasi isi, rinkiwa uka ngamrenga udhwamana, no hambwa akida, conviction, uamini ndrongoo uzifanye. Na pvo udo djuwa ka ngodjo uzisiwa. Ngapvo wandru waili, mndru mdzima, astaghfirullah, ndo djo uzisa. Mnyezi Mungu. Wende djo ka uzisa wangu. Sha djana bwaka hari tareha yo uhukumu. Wenge leo eshelea tareha, owatsu amini Mnyezi Mungu. Mnyezi Mungu hadja nasi piya ri amini Mungu, apvo narishelee Mnyezi Mungu. Bako mndru shinda hada Mnyezi Mungu. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. Wenge, ne mndru narenge dhwamana hahe. Edhwamana rankiwa tsi urama hiyo harumwa Facebook. Edhwamana rankiwa tsi hamba ndrabo harumwa réseaux sociaux. Pvala pvala harumwa mviyo, tsi siuha. Ukataka ukazi ngasi kaula muha. Na pvala tsamba kanga pvwa mviyo zido kaula Farantsa zidje leo, zidje zinzeke kanga hunu Ndzuwani. Sha mwisho utsi siuha, pvazidja ndrena ndrongoo. Wo Facebook na réseaux sociaux. Juzi la Farantsa zika udja Moroni, amba kapvwa mviyo udjo trende iho, yende yakentsi, bahi kudjo ona kana waterise. Epvo nge iyo tsi ndo idjo hendesa yentsi. Pvanu hata critique, ngami tayari nihundre critique ni mwanadamu. Ngamdjuo ka ngamfanyo ghalati zindji. She critique nandzishe barua. Nandzishe barua ka zinu ngwafanya zila, ye pare waka hifanya hula, ifanyiha nayi. Haule uno mwenje na mndru mutria okotsi mwema, ketsi ndjema heli iyo. Haule université ketsu fonctionner. Haule lapitali mwifanyao, tsi nde heli ila. Ngami tayari upande uwo. Mbeke kwezi watukufu, wakati udja, ne mndru yarenge dhwamana yahe, hauka etarehi ndo hakimu, mwongozi hazamba, ngudjo mrehemu, hauka le 29 ya mai. Ndo yaka eshera ufahamu, ngudjo mrehemu. Sha, pvale tarehi, izo watsuhamba ndo ukaya, mwanadamu nde ufanyo tarehi. Eka nungwamba ye tarehi ya Adamu, izo nde ze ndrongoo Adamu yafanya. Eka nungwamba ye tarehi ya Nuhu, ndizo Nuhu yafanya. Eka nungwamba ye tarehi ya mtrume, ndizo mtrume yafanya. Eka nungwamba ye tarehi ya Napoléon na kadha na kadha, ndizo wafanya. Basi ye tarehi idjo ka uhukumu ndizo wafanya wewe. Ipvo nge sontsi pia ngasi madhwamana, ngaridjo hukumulwa ne tarehi, sha tsena, ngapvo mahala tsayo. Pvoko eka mndru hende mndru kadjipveha barua. Iho kahuna telefoni, iho kahuna WhatsApp, kahuna réseaux sociaux. Iyo nde lazimu rudo fikiri iho. Haka ko wo pvira, ngaridjo kahenda iho, ngaridjo humwa henda, rende ha husnul khatima, sha ko wo pvira rabaka sontsi pia, ngaridjo henda iho. Yapvo kwezi ha utimizi. Haka ngono heli mwadasa iyo pia kamtsandza mziye. Si, dasa, kamtsandza mziye, na tsasi, sa, lansuri idja. Nge yapvo rizama ngaziredjeu, ke yapvo iyo nde conclusion, ukaya Mrihantsi pvanu, ribala programme amba émergence, mrikubaliyayo. 2016 rindja ndziani. Randisa fanya nusu heze hazi. Sha idja heze assises za recommandewa ne société civile, ni wazee, mtsongo kazwa ndrabo, kaha changer constitution afanyizwa kahandza, na zila ngapvo wandru wazi proposer rahana idjadja harumwa yezi, ridja harumwa za assises, rilawa apvo rende harumwa ye référendum, rilawa yapvo rende harumwa ze voti. Epvo nge wakati wo uka mshashi ho shinde émergence ritre ndziani. Sha Mngu adjaaliya 2019 ravotewa. Ye plan rakanayo rende Farantsa. Mwanama Macron hakubali, wala han invité iho. En juillet, tsende tsimwamba ka mwandzo nifanye conférence en décembre, hakubali. Rifanya iho, mwono nyontsi pia, Banque Mondiale, BAD, Union Européenne, Européen, FMI, wara accompagner. Wadji prononcer ka wadjo risaidia harumwa maendeleo. Ngapvaha, ngandzo rizitre ndziani. Baike ha usikitifu, Covid hadja hadji invité, hadjilalika. Sha ridjo humshinda haraka eka Mngu apvendze. Rendelee harumwa plan émergence iyo, ritre ndziani, ne mndru arenge le funvu lahe, Mwenyezi Mungu adjaaliye, opvahanu rawaswili ritsire dingoni, sha rende utsoni eka Mngu apvendze. Rika upara mndru amba PMA, pays les moins avancés. Basi idja Banque Mondiale waka utsungu wantsi, waka ulawa harumwa PMA, wahiye harumwa ngwao PRI, pays à revenu intermédiaire, basi na Sénégal rehezi wapvande wana Côte d'Ivoire. Yo tsi kibri, sha ngamwambiyo ni mdjifahari. Wandru wao ndja wanka hata mwashintru. Wao ndo wakotwa mwashintru, wao ndo nkwa mwashintru. Zentsi pia ngizo zindji hunu, no amba ndasi, ngarindjiyao harumwa ye pays intermédiaire. Yapvo waka urambia uka entsi ya mwadunga na mwendelee, ba iyo nde ndjema. Mwono juzi upande wa kisiasa, ridja ridésigné wa ukaya ngasi makamu raisi wahe Union Africaine, baada Sénégal. Wala karidja wankamba hindru. Sha pvala waonesa uka, yapvo upande wahe akiba, e Banque Mondiale mba, c'est bon. Upande wa siasa, Union Africaine, wala baka entsi ya nde heli iyo, basi leo kari mdje mke pvanu, mrisaidie, harumwa hotsaha shawiri, harumwa ze mashakili yalo harumwa Afrika. Mwono tsi recevoir Éthiopie, tsi recevoir Égypte, tsi recevoir Soudan, prochainement tsi recevoir Éthiopie, rende Mozambique. Heze problème izo ya lazimu leo inu, riwasaidie wahundre solution, yapvo pvahanu rawaswili, ndo hukana baraka. Itsike maudu ngaritsaho wandru wadje rifanye shawiri. Pvapvo rihada wandru. Rwahada. Ikale wadja pvakana mdje. Ba ngapvo taabu mahala fulani na mahala fulani mwende mwatsahe solution hayo. Maudu ridja rifanya taabu zahatru, Mwenyezi Mungu naripvone shari. Pvenge iyo riwaswili. E mana rawaswili yapvo, nde amani. Nde amani, al aman, al aman. Epvenge, embapvi iyo, neke nde ledjimbo lahatru sontsi pia, neke ndo uradi wahatru sontsi pia. Haina mndru yafanye djwadjo shinda no pvwake amani. Nde mana pvoko, zangwa pvanu ngamziredjei, na pvo iyo tsi nde fraternité, ngamferesheo na beshila marahaba le jeshi lahatru. Nimwambieni, zo mze wangu mufti hamba Mngu namrehemu. Hamba, leo inu, eka ngapvo madélinquant mahala fulani, mtru wa délinquant wo hende harumwa le jeshi, basi madélinquant lo harumwa jeshi wa hostili, wo wahatru tsi ndatsu waza. Pvenge leo uka le jeshi wafanya ndrongoo itso ndiyo. Hadani ndo djoka wala wana wahatru. Le jeshi lo karidjarenga wandru Tanzanie, hau Bushini, hau Shini. Wao wa Komori, kapvatsi mdji mdzima utsona mwana ulio harumwa armée, hau gendarmerie, hau police. Pvenge wala wenda zo udjiri, nariwapare, eza djiri hindri. Etso ba mdje mfanye amani, ngamfanye tso ndiyo, kwadjo heleza. Dja tsidjiri tsena. Sha ngamzambo pvanu. Hamba pvi. Mtsudo fikiri ke sukari he, hawe tension. Ze habari za uatake majeshi na zikaze mbapvi, ngamzambo pvanu. Ngamzambo pvanu nziredjeyi. Na pvo tsi ndo ka mimi jeshi no tsi zindrwadji. Pvanu hata Président Sambi pvala hatsoka jeshi haka chef suprême des armées. Ikililu haka chef suprême des armées. Edhwamana inu kanga weni yo, we uka chef suprême des armées, reka uka jeshi, reka kudjaka jeshi. Sha mimi, ene mana hundra ukatsipviriho, ngamdjo mtso uzidjuwa. Hakati ka iho ngamdjuwe zadjiri. Na mtafadhwali wa Komori watukufu. Wakati kapvadjiri mba mzaha mba tabu ne mndru ngudjo haye halala. Pvahe jeshi ka permission haroha, na pvala kadja parwa. Itsi nuka ulafanya mzaha. Pvanu ze aya, ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات. Ndrongoo ntsanu. Ndrongoo ntsanu Mwenyezi Mungu ngudjo kaurilauzia hizo. Basi ye khaufu, omwando ni ndo fasiri kade ze taabu za sécurité no tsi zindrwadji. Sha mbona pvaha covid, hadja shinde sécurité. Hake, eka pvadjiri ya taabu wandru wawanao mdjini pvala, ngorambiyo utsatsa ya hwendzaho. Le jeshi lidja, wadja wa affronter ze ndrongoo zile. Sha covid ko mndru ashinda tawa. Hata mbono wandru wake mahala amba kwatawao, basi waka hibali awaerewa na nyao. Apvo narentsi covid, basi adi mvungu wa dumba, sha narambe zahe amani. Basi wanu wana wahanyu, wasoma, mndru adjo ufanya uduktera, yafanye kadha na kadha na kadha. No yatsungu wakangudjwa kentsi ya assurer amani yahatru. Hautriya fidiya ezi ungo zahahe ne maesha hahe. Kapvatsi ufanya mzaha kwezi watukufu. Ezadjiri siku lahe référendum. Zadja zadjiri Moroni juzi, zadjiri hunu. Basi ngamwambioni ukaya, ngamdjo hunswamihi bo kuswayi, ntsudjuwa ka mdjo shinda nswamihi. Ntsudjuwa. Na mdjo ntela Fatima djana shinda nswamihi. Sha ba eka tsiswamihi, ntsina udiwaza. Ngapvo ngamrongozo wa Komori piya. Ukaya kapvana ndrongoo zitsona limite na riziye yapvo. Kamna udja udjivurana kimrani, kimidji, mtsahe wandru wadjo msaidiyeni, halafu wadja ke masibli ya hali. Nenge iyo tsidjo tsaha sontsi piya rongozano midjini, rongozano mahalani katsi ndeheli iyo, nena mndru udjo fanya ufudjari uwo ngamwandzo mumbaliye yadje. Eka mumbaliye hadja, kapvamdjo samihi, ba eka tsina udiwaza. Sha mtsirentsi tsimparisa mimi tsimfungu, mdja mdo fanya ze intervention. Ezo mwabaliya hindri? Ha? Na mumbale yadje. Kapvatsi tabu. Tsimwambani ka wana hatru sontsi piya. Ngwadjala sifa mi ndzima. E mwana kaza limbu na mrehemu amba ka si damu ndzima, si dini ndzima. Pvala iyo yatswendjeza pvala ndo ka sifa mi ndzima. Sifa mi ndzima. Midila djitsuwo, hatsudjo mwambani famille zilo Ngazidja hata, ya mwambani zilo Mwali na zilo Maore. Très honorable tsuwo, hatsudjo mwambani ze famille zilo mahalani piya. Mimi ngamdjo mnika manu ngani mwambieni famille zahangu zilo Ndzuwani na Mwali. Sha mdjo nika mba hindru randzi. Mwenyezi Mungu arinike neema iyo, yahe ka sifa mi ndzima, ani neema yambwao tolérance, yahe harimwa entsi inu adjale ibaki. Ya ukale omndru ngulo Ndzuwani ende halola Ngazidja, halawa Ngazidja halola Mwali, halawa Mwali halola Maore, na pvo ngudongoza pawe yapvehe ze ntsihu. Izo djiri, e utsolo Ngazidja hwaka. Baike mathna wa thulatha wa ruba. Haya, leo mndru nge Ndzuwani, halawa Sima hende halola Nyimakele. No wakati yo mndru ngondo he mindru yapvehe ze ntsihu. Ngapvadja kapare kodjwa bagari. Mndru halawa Mtsamdu hende Kiveti halola. Halawa hadja lola Mtsamdu. Emnu kudjwelezadje, ila tsika udjiridje. Ila nde tolérance. Ila nde ukasi famiyi ndzima, si wandru wadzima. Kapvadjaka hata mba tabu ya uka leo Mndzuwani alole Mngazidja, hau Mngazidja alole Mmaore, hau Mmaore alole Mmwali. Kapvadjaka mba tabu. Wala harumwa isiwa idzima kapvadjaka mba tabu ka mndru ale bavu fulani, adje bari fulani, hau yale mdji fulani na mdji fulani, kapvadjaka mba tabu hata. Basi pvanu si wandru wadzima. Mengine mana ko ye amani inu, Mwenyezi Mungu harinike neema iyo ka ngaridjo ushinda rizingare, hana wandru walio harumwa ethnie na tribu, woko hata wo kwarongozana. Ba ngapvo ntsi za Afrika, woke e lugha hawo nde kizungu, ye nde langue nationale. Ye lugha hawo nde shingereza. Hani tsi nationale harumwa e constitution. Nyi ndo ne maraisi ka ngwarongowao, otsorongowa kizungu. Mi mwono mi urongowa kizungu na shikomori. Kati twali nono mi urongowa shiarabu na shikomori. Na mnambiye, ntsi fulani, mbwishe ke prezida harongowe lugha yahe ntsi, nge haka urongowe lugha ya kidjeni. Ndese ndo wananyasi walo hunu Tanzania, harumwa Swahili, haka miongoni mwa ye hazi Mze Nyerere yafanya, ndo uka hafanye lugha ila, sha ze ntsi zasaya, ye lugha kidjeni nde ilo langue nationale yahawo. Wakantsi harumwa tribu, harumwa kabila pvoko, ole rongowa, wo ikatswelewa. Tsi nde ya hatru, ya uka nguna hondowe. Wakati ndiyo, yo ndrongoo ndzima. Sha wowo kadjadjo shelewa izo lambao, pvwake karongowa kizungu ndo wadjo helewana. Pvwake iyo neema Mwenyezi Mungu harinika. Uka si wandru wadzima, dini ndzima, damu ndzima, pvwake apvo amani inu. Mtrume harambia, اللهم صل وسلم عليه: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده أو بلسانه أو بقلبه وهو أضعف الإيمان. Yapvo kalbi, eka hukoza za kweli kuna usiu. Ne mana utsodjo siwa hindru, ndo uka ngandzo udjuhe upare maire, upare préfet, upare chef du village, upare commandant de la brigade, nde mana watsusiu. Ani eka ukoza he roho, watsushindo hamba he hanyu, watsushindo fanya wo mhono, yapvo e roho eka ikoza, sha pare mndru aladhimu yahundre shawiri harumwa le tabu ila. Adjefa. Wengi apvo wananyasi majeshi, nganya uaminifu wahatru, ngasi hodingoni mwanyu, rimsaidieni, harumwa hazi ifanyao, mfanya mronisa harumwa covid, hofungwe madoktera, mfanya hazi ndrongoo ndro. Izo ngamzidjo ndrongoo ndro, aka mdjo kaya, wao kwana lera, mdja hazi na uroha. Eka mndru andja pvala, ndo aheze drapeau, apvo ngotsoka pvo hata besede ntswa pvili ka unumba katrende uvuma nde uni mdrumshe. Wenge lazima rimshukurieni. Nimwambieni ukaya namuamini Mungu, ukaya zenu ngomfanyao, ngamzifanyao hasibabu Mwenyezi Mungu, ukaya Mwenyezi Mungu tsi dhwalimu. إن الله لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون. Udjo mlipvani ndo kamwe ngapvendze, nasi ngaramini uka kamlipvwa ndo, yapvo amani ndrongoo idjo kaya, ye amani yahatru inde neema nkuu, idjo utsonga, tsi ndo kari hunde mapesa no tsi ndrwadji, hata mndru atsoshinda yende yaswali, mndru angufunge tsumu, mndru yende hedja, ni zila nguzo ntsanu za kiislamu namba rizifanye, basi kakapvatsi amani hata izo kuna ufanya. Ngelewe amani kopvopvira, pvo ngeri hundro neema iyo, ngendo etawa, ولنبلونكم بشيء من الخوف, Mwenyezi Mungu rilauzo, wenge haraka, وبشر الصابرين, riswubiri, riafonze nungo, rihundre shauri yahayo. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Watukufu mwambilwa mkentsi, raha msilawe, watukufu mlio mlongo juu, watru mlio tengweni na mkentsi, na mkentsi msilawe, ile raisi ahilawa pvo mlawe, pvapvo msandu wa msilawe, wantru mlio ho na mkentsi watukufu. Watukufu, baanda rawaswili pvani, bwana directeur de cabinet Belou, na bwana mwandzishi Afretani, Mirwadi, na wantru wanyu montsi pia, Rastami, na wantru mwaka shangire shuhuli usimfereshiani, mana urongolwa mba ishuhuli itimu, madéputé, na mawaziri, na mamera, pia, risimkaribisa wakati unu pvani, moja mengoni mwa mazehi hatwib, mwenye Daud Othmani, aja ripve fatiha ya huba ya litengwe. Hamara yangina msimbi wa mustahamili raisi alawe, ivo wakati yo rivolo ruhusa, hautsaha rijue rista. Vavo, Sheikh Daud Othmani, tafadhali ujue ripve fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمنا بالله، اعتصمنا بالله، توكلنا على الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت المنان بديع العظيم. يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا الله، يا كريم، يا رحمن، يا رحيم، يا مبدئ، يا معيد، يا فعال لما يريد. نسألك الذي ملأ به أركان عرشك، وبقدرتك التي قدرت على خلقك، وبرحمتك التي وسعت كل شيء، أنت الذي وسعت كل شيء، لا إله إلا أنت، يا مغيث أغثنا يا الله، يا مغيث أغثنا يا الله، يا مغيث أغثنا يا الله. اللهم بهيبة على فضلك يا كريم، ونسألك بالقرآن العظيم وبنور وجهك الكريم الذي أشرقت به السماوات والأرضون، وباسمك الذي تنزل المطر والرحمة على ما تشاء من عبادك، إنك على ما تشاء قدير، قدير على ما تشاء يا الله، قدير على ما تشاء يا الله. اللهم يا عزيز، يا عزيز، يا عزيز، يا معين، يا معين، أن تكون لنا عونا في أقوالنا وأفعالنا، وأن ترفع عنا كل هم وضر وشر بلطفك يا لطيف، إنك أنت اللطيف الخبير. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء العزيز. اللهم سر بنا في السر بالإجابة، ووفقنا للتوبة والإنابة، وافتح لأدعيتنا أبواب الإجابة. يا من إذا دعاه المضطر أجاب، يا من يقول شيء كن فيكون. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وبينهما مغفرة والرحمة. وصل اللهم محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. Shukran. Risambiwa ristahamili raisi alawe, wakati yo rijue rilawe. Vavo risambiwa ristahamili raisi alawe, vo rijue rilawe. Vavo haustahamili foni. Mais c'est comme ça. Ça va. Este es el final, el final. Si no vuelvo a estar contigo, oye bien lo que te digo.